Ing'o oyo? Baba, Gose korigia omwana nyaroka otango. gaminto. Ah, oe, kara nkwana tata tokoba igo. Ase ki ngokwanire? Bono twomane rioka gaki naintwe na abanto abamo. Abanto abamo koruririe. Ye? Abanto abamo koruririe. Gese aye moiseke omwao mokamomura ominto. Bono aye Kwaebire- aye nomoiri pi. Kwaebire gokomboria gose ntore related? Tiago sorry, you are not related. Aye bo- baba amaru amaru omaete nabo agokwengera amaru nagente ekebe. Kiondo ngwatindete. Hee, ogokwana buya. Tagocha mwana iga akonya gochaka komprinta. Don't pretend. Omanyete oko- ogotinda tari lasima amaru oka. Nabo okoragera otinde gaki. Nendagera. Tikoigwete abagusii mbatebete moigwete ontindo. Inkonye narageire naigwete buya natindete pi. Nabo ndoche bono mbuya ore. Ng'aki baba. Ndiakoreta mwane rende. Ndoche mbuya omanyete. Kabisa. Eh? Tindi nchara. Esukuma eye mbusuro ki eye tata? Ntokumia aye. Esukuma egokina mpaka yareng'ana omonto. Tobwate esukuma yane nchikonyora yaumire. Koranche okiondo. Igo bono otari goteba ng'a nebiriri mbwate. Inki giakoreta mwane? Baba, inche omanyete enchera eria twomana nkarara ng'a etusumbuete mpaka mambia. Omoika okonyegeria mpaka nkorota yaani nkaigwa pi. Nabo ndoche ekero ndogete omorogi, abarogi bakobeka echianga chimwamu, eh, kwaebire? Baba onye ndiri kwaenga omorogi ango ango motobiarerete abana abaye buna baba Sabina. Inwe nabanto abaya. Bono nya bono bochaberi obeire omuya bono. Gaki gaki bochaberi nomwana oito, Sabina nomwana oito, ebi ebisaku ebiya. Omoto okanseri nere. Ah, inche nairanire ekanisa. Inche in fact amarungo tiga ande pi. Ng'ina nekerisia. Eh bono, kora okwana. Bono egento nkere aba giansumbuire mono, gese nkwaigwete ripoti eria abanto bang'eire goaka siasa. Siasa ere ki eyio? Eh, yakaremo kare. Inche oboremo bori bore bwa nyanchoka. Oboremo bwa bwa abana baria. Eh. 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 Intwe omanyete ne efamiri. Eh, amo nimanyete. Eh? Eh. Inche naende omanyete inche naye omanyete na gochi tora reason naye abana nabake. Abana baria togwente twabae enchera ng'aki ere mokoenda gochia. Bono, inki otaete koreta bono? Inki totokwana? Bono ro imagine iga, tindateba ng'a yabeire. Eh. Nyore ecustomer buna eyere nere nanyorire abwo, etete kong'a elfu ngapi? Mia sita themanini. One oborimo elfu mia sita. Mia sita themanini. Eh? Bono oroche buna gwachakire oboremo iga oboremi iga naende okoboko kwao kore okwa oboremi na ebiasara mama popo buna are, oroche ndakoe elfu ishirini. Omentere estock, eh, okonde iso na emegondo iga obeke chisuguma, ong'e gosupply ching'eni gochia Nairobi. Otete koonia oborimo boria elfu mia ngapi? Mia sita. Omochie Mia sita themanini. kontebi inche bochaberi ki mbwate okoboko bw'obo- bw'oborimo. Ong'e elfu ngapi? Isirini. Nkoe elfu ishirini okondo okonde Ayio ase omogondo, otindete. omente ching'eni, abanto baragere. Gokonia elfu mia sita, nkoire elfu mia nne. Bono abwo torochi nakong'u ake. Aa akong'u naki? Ase eng'encho inche nagoteba esheria lasima esoe ime, inche ntete koimokia oboremo boria Inche omanyete ebinto ebi chisheria chisheria kwanza ne chi'abasongo, nachi ntatageti pi. Naki nkogotebia rigo. Naki natebera nkoe elfu ishirini, Echiaki. totige amang'ana echiseri pi. Ntorekaine elfu ishirini. Ire ngoragane. Eh, nagotebia kwanza tiga gatigati elfu mia tatu, elfu mia tatu, tokorane. Bono kwabeire momura ominto naende. Kwani aye kwabeire ng'o? Aye kwabeire ng'o? Ngocha gogokonya ochandegete nkoe elfu ishirini ong'e gontebia ng'a Nchandegete, ng'a torie inche enusu enusu. ochandegete. Rora, rora obori rora, rora Ri- Richarande, richarande. Bono, inche Inche ne richa- nomochinga. inche ne Inche richara. nomochinga. Kwani inche Torie nomochinga? enusu enusu. Ei, kwani? Orwarete bono. Tiga bono ng'ire, tiga ngotebie esheria esoe ime, ng'ire etitle deed nchikwanie oborimo boria, abana baria bagende bamenye etown. Koranche. Naki momenyerete obotaka ime, omonto agotaka gogokonya, kwaira omonugoro. Nyasaye gaki konya, oro rora omonto ogokwana, rora, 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 oko inche menyete obotaka ime. Elifu isirini aye gwachiroche? Aye ng'ai ochiroche? Kwanya gokuna elifu isirini? Aye tiga nkoborie. Tiga tata aye ngogotaka gogokonya nkorusie obotaka ime. Okiondo tinkorora ogokonya oborimo elifu mia sita, enusu, chiro emia etato ne chinyinge, obwate gokoreka chionsi, omokia chikonyora amaru. Nomaete Ng'okore. nomaete amahitaji mbwate? Ng'okorenda, Ninkobwekaine. ng'okorageria. Nobwate abana, nogochinchi ng'onde atigare na nyanchoka nchikomorenda. Ng'okorenda. Kei, ira ng'ora. Kei tata. Tiga tata Bakumbuka mogotaka rionsi gokonya oraisaransere. mwaire omonugoro chandeka. Cha, inche, gaki Gwancha orenda twancha oboremo nkooni inde, gwancha twancha. Otherwise, Tata. nataka ngokonya lakini kwairire omonugoro. Let us see. Chandeka bakokwe. Inche, inche Ebisaku chandeke. ebibe. Ebisaku ebibe. Omonto omorogi. Nagote inkomenyora buna omotaka bagokumia. Genda Nkooni inde tingotaka egari. pi. O, torora ase okorara. Ikwaneti oboremo bwao ngekorete chibesa. Gose kwanyete babe osoro. Genda bagokonye, tiga torora ase ogocha korara. Nkooni oboremo, mama orare isiko. Aye chesa na inche. Abakungu mbare omoraisirase lakini bochaberi no way. My friend no way. Omong'ina sitengo kare omwane. Ong'ainire. Toka. Ong'ainire. Aye aye kiri okore. Asa okondisete kwani iga mwao. Kare naende boraisirasera Ambo. bagosoro. Hey, my Ambo friend. okuoga ng'a kare mwane. Ng'a kare mwane. Ntaka ngoisaransa iga mbere. Otakwenda orarigie oboremo boria bwao oise ooneti oisaranse oo. Iga mudomo bure. Tagonteri pressure aye Okuoga mudomo bosa. nagochi inche ngo nkoa. Bono oboremo buna bwago. Aye Ase nkorasa. okomboete ogwakana chibesa gose Ee, siringi nimbwate elfu chibesa, mbili. mbwate chibesa. Ogocha gontebia mwao. Mbwate chibesa karue mwane tata, tiga gosori. Karanywe omwoma agontebia ebinto Karanywe, nomanyete Aye nomonto omokungu naki ogocha akorekana? tata. Nomanyete naki omokungu akoragera? My friend, don't joke. Abakungu bare korera ase lakini bochaberisu no, no way. Kai, there's no way. Tingoko tingokwana oche mwane omache gontebia oriri, gokonia oboremo, enusu enusu. Ase eng'encho enusu eyio, nimanyete amare ogochi konywera, nabo agosoro. Genda Gento kira. kia gento kia, nonya yanga tokogora nonya esuti tokogora, Bore nagochicha mbwate motindi abana koni. ndarende. Bore motindi koni. Natete ng'o ningokonye lakini bono nagechi Abo gotindi koni. nagotebia iga, oborimo ngochande changu inche na Sabina na Nyanchoka, toonie oborimo boria, my friend you will stay out, onde omenye nabo obosoro, na abanto baria bagokong'aina ekenyoro ng'oonie oborimo. Rioka nkuntindeku ng'ende riraba. Nagotebia naye ogoku, na Naende gwansera rero ngonyore gogotacharia, Nyasae ngogokora pi. Oborimo nobwao. Ngogokora pi. Ase nago. Eh? Kwaigure eripoti eyio? Gati nkoimokia korwa ati angotebi okiondo. Kende nkeiyo orakore inche bono obwete inche na antivirus. Oboremo bwao osiuriusa. Inche na antivirus. Antivirus. Inche na antivirus. Mosigete ase eng'encho Notage- anyete. Notagete nko inche na antivirus. Nki? Nki bono orankorera? Wee, Mong'ina tiga stengo okwe. nkune. Wee. Nkune eria kabere orore. Ngokune ki? Tiga ngotebie aye. Ngogokuna naende kende keiyo orakore. Ngokoroma baka okumi. Tiga ngotebie aye. Mchezo no. Kwangu stop. Toka. Get out. Get out. Okay. Get out. Ntorore. Get out. Out, out. Out of, Ntorore. my, out of my place. Get out. Tiga Get out gosukuma of my tata ke. Get, let's go. Tiga gosukuma. I don't understand. Is it Ntorore. Get out. Tiga. Get out. Ntorore. Toreki. Torora ase What, goikera. what, what are we not seeing? Nkong'anya gwore korwa pi. Nagotebi nkoni noboremo torora ase okomenya. Boremo bwang'o. Komenya ore bune ore embeba y'ekanisa. Sururu, sururu. Tobwati ase okomenya. We, don't joke. Don't joke with Buchabe. Mong'ainire inwe. Togocha mwana. Mong'ainire. Ng'ainire nang'o? Mong'ainire. Ng'ainire nang'o? Ngochande kore Akoragerera get out. Ng'ainire Nachire nang'o? lakini. Sense. Nachire lakini. Lakini ki? Machani. What will you do? Tinkoumera kona mbe. Nang'o? Toire ruisiko. Sense. Okosa ndara sikere bichuchu biane. Gesunte Kwera. kubata isiko. Kubata- Gesunte kubata isiko. Kwera. Kwenda. Kwerora gose kende nkeiyo obwate. Karua bwaye. Ruta rigena. Tigatindu taye. Ruta. Karua. Tokari. Chagochandeke baka. Bakondigi. Naende tokonyora pi. Nachire. Naki nyanchoka? Mbuyande. Eh. Eh. Mbuyande? Nankoro. Eh. Aye amang'ana ayio oborimo bono, omanyete ning'ende ase gofaiteri sana. Ntagete onachire oborimo boria omanyete. Nabo abanto oroche babokionda abagaka bakanire pi, ati mosubati banyete konachera oborimo boria. Inche noo ntete gokobwata ase mpaka edageka ya omwisho. Surely oroche omusa omino, oborimo boria abwate korwa para rogoro mpaka para amaate. Para amaate. Yaani okionda ase kobokora, inche nateba Tata iga, ominto. ta bwata tata omino. Nabo abanto bagendete konya kobafight, inche ntete kogosupport baba. Ntete kogosupport kabisa mpaka edageka ya omwisho. Neba kwanyomirwe neba omosubati nanyomire iga aria, oborimo bwabo nabo abwate kiboro, eh, momura omino atagete nini na sabini mweka. Bono ee gaki. Mh. Lakini Eh. tibera sinkorora yaani obi okorengereria inchera gete engiya Inche aye sana. ntete kogosupport baba, aye na omonto onsigete aye goika Yaani ngosupport. onye abanto bande bakore buna okorengereria, Mh. nango twachire are. Bono oroche, ati twatirwe borimo baba. Naende egento eke kero ki natemire ngokorwanerera ande, aye nyanchoka gese nomanyete nomanyete inche. Tiga Nyasaye akobwatisie. Eh. Naki ebinto mbuya mono mbuya mono ase eng'encho yogotosupport. Bono rero nda ntagete kobatebia eng'ana ere iga, rika nkona kogotomera chilink gose onde agotebi ng'a egento biatagwe biatagokire moino ande ase TV, togokuna iga abwo ase subscribe alafu na buna egento kegosoa iga kwaba omotang'ani konyora yaani buna kegosoa kere morero morero gwakenyora kegima kegogo notify ase esimi yago naende tori goakanwa omanye tori goakana tori goakana nonye content yaito ere free naende tori goakana ogosubscribe free gaki subscribe naende togoka amo.